Pictiúr a né, Breoite Scoil. Pictiúr a hain. Sa Pictiúr seo tá síle ag buinteanamh as ihe ag an disco lena cáirde, agus feicimid iad canna agus ag dásta le chéile. Níl cias, cás nó cathú ortha. Ag deireadh na híthe, socraíonn síle agus sinnéad, dulchan scalóga agus burgeria á, toisciúil siad stiúcha. Pictiúr a dó. Ag a hochta clog an bhadan dar gionn. Búlann clog a lárann híle agus casann sí as é. Is a réigean atá sí in an boga, tá sí chomhlag sin. Gléann sí ar an máthair, ag rá lé go bhfuil si tréachta amachchas amach. Pictiúr a trí. Is léir go bhfuil síle in iomair na haimléise, ach níl trúad á laid ag an máthair de agus seolann sí ar scoilaí. Fáinne sí an bost ag gata an tí agus tá an bháisteach ag stelle anuas ar híle bhocht. Pictiúr a chathair. Feicimid síle sa rang tíreolaíochta agus tá scrúdú táchtach ar siúlacha. Ní féidir é hí díriú ar an scrúdú áfach, tá scoil tinnis cín uafása cumála fam chur amach orthaí. Ní féidir a héine go bhfuil si a grúchás ceart. Pictiúr a cúig. Írenn síle cad dul amach ón na múntóir agus ligeann sé amach í. Téann si díreach chun leabhart leis an bréomhide. Insíonn si de go bhfuil pian uafásach in na bolagacha agus go bhfuil si fíorlag. Tugann an príomhide díreach ag an dochtúirí agus aithníonn láireach sé go bhfuil nimhú bia ar híle bhocht. Molann siad de sas labba a thógáil go dtí go dtiocfaidh feabhas orthaí. Ní dólam go mbeidh sé ag ithe burgerí arís go ceann na bhfad. Ceistena. Cá bhfuil na cáirde i Pictiúr a hain. Gan is a bhíonn síle i Pictiúr a dó. Cad atá ar siúl ag na cáilíní i Pictiúr a chathair.